Baroesa na 12 uroe leubeh uroe malam acara di Pulo Jawa meureumpok ngon ureuëng Pidie tu. Na lôn peugah keu acara nyoe, dan mungkin bak acara nyoe na nyang kirém santunan karena hana bisa geuwoe, ikut mendukung walaupun gobnyan ka u luwa mutiara. Lôn peugah bak ureuëng nyan, na pakat bak ureuëng droen. Bék lagée nyoe, bék meunoe sabe-sabe tasantun, taék glah bék donya karab kiamat. Iban maksud Abiya, taci santun aneuëk yatim tiga, nyoe teungoh lôn jak bileueng padum droe, gohlom göt meuduek karena le that nyang gohlom tatamong. Tameudoa bubagaih habéh. Tasantun aneuëk yatim piatu tiga se-provinsi Aceh. Ngat keuron bék. Kadang intan nyan keumuliaan, kunci kadang inan bék treuk. Sabab nek tanyoe jameun geuamanah aneuëk yatim nyoe. Geuikot amanah Rasulullah. محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين. وقال تعالى: وأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. وقال تعالى: كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحضون على طعام المسكين. وقال تعالى: يسألونك عن اليتامى والمساكين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كفل اليتيم ولغيره هكذا في الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كفل اليتيم ولغيره وسعى لأرملة كالمجاهد في سبيل الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من ترك الصلاة عامدا فقد برئ ذمة محمد يوم القيامة. وقال علي بن طالب: ما نزل البلاء إلا بذنب ولا رفع البلاء إلا بتوبة. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Dengan kudrah iradah Allah, dengan na maunah dan maghfirah dari Allah, sehingga mudahlah segala urusan bagi geutanyoe hamba yang masih kepingin melanjutkan perjuangan demi perjuangan, menampakkan apa yang perlu dinampakkan sebagai syiar yang telah diperjuangkan oleh Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga dan sahabat-sahabatnya beliau, antara lain menampakkan syiar yang sepatutnya dibela mesti dibela. Itulah salah satu kegiatan yang kita lakukan dengan izin Allah di terminal yang sangat-sangat sederhana ini, di terminal yang sudah lama jadi ikon sejarah bagi masyarakat Mutiara, Mutiara Raya secara khusus dan bagi masyarakat Pidie secara umumnya dan mayoritasnya masyarakat Aceh umumnya, hamba-hamba Allah yang pernah singgah di terminal yang sangat-sangat sederhana ini, tetapi nilai sejarahnya dari dulu sampai sekarang, bahkan kita sering mendengar orang membicarakan, artinya para supir, para orang-orang musafir yang pernah berkunjung ke Aceh, tentu semuanya tahu ini adalah satu tempat singgah yang di sini juga ada hal-hal, ada nilai-nilai sejarah yang sampai dengan hari ini masih geutanyoe jaga bersama. Semoga kebersamaan, niat tulus, nyang geutanyoe lakukan nibak uroe nyoe, walaupun sederhana, tetapi nilainya luar biasa, kecil dalam pandangan manusia, tetapi sangat besar nilainya, karena pada hari ini kita menampakkan diri, kita adalah pejuang, kita bukan pecundang. Kalau seandainya tak mau berbuat, janganlah jadikan diri kita sebagai pengkhianat. Kalau seandainya kita tidak mau melakukan, jangan pernah mengkritik orang-orang yang sedang berbuat kebajikan. Inilah salah satu momen nyang geutanyoe rasakan bak uroe nyoe, leubeh-leubeh khususnya nyang ka berhadir keunoe, walaupun dengan keadaan uroe tarék, dalam keadaan reuôh reuah, insya Allah, Allah tidak akan pernah melepaskan, tidak akan pernah membiarkan hasil keringat yang bercucuran daripada segenap para hadirin, khususnya para panitia. Semoga nanti pada suatu ketika, sebagaimana yang telah dijanjikan oleh Allah, kita akan mendapatkan syafaatnya Baginda Rasulullah dengan memuliakan beliau, dengan bersalawat kepada Baginda, dan kita memuliakan titipan Rasulullah, yaitu para yatim piatu, khususnya yang na di Mutiara Barat dan juga Mutiara Timur, sebagaimana yang tanyoe lakukan nibak uroe nyoe, tetapi syarat dan aturan tetap berlaku. Tanyoe mandum mengharap syafaat Nabi Muhammad, dan yang tanyoe peubuet uroe nyoe, tanyoe mengharapkan syafaat Nabi. Adakah mudah mendapatinya? Alhamdulillah, insya Allah. Janji Allah, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Itu pasti, pasti akan terjadi. Yakini dengan hakul yakin, dengan ainul yakin, hakul yakin, kamalul yakin, yang bahwa itu ada. Tapi syaratnya tetap mesti kita jaga. Hana meurumpok syafaat Rasulullah kecuali bak hamba nyan, bak manusia nyan, bak umat nyan, inong dan agam, siapa pun dia. Karena nanti pada hari kiamat tidak berlaku apa pun apa yang ada aturan di dunia. Syarat utama yang trok keudéh bak uroe kiamat, persiapkan diri kita, berusahalah sekuat tenaga, berdoalah dengan tulus dan ikhlas, mengharap ridha Allah. Syarat meurumpok syafaat Nabi nyang phôn dilée, yang pertama, kita mesti keluar daripada dunia dengan kata-kata selamat iman. Meunyoe iman hana seulamat, hana syafaat bak uroe kiamat. Kiban cara ngat meurumpok seulamat iman, maka jangan biarkan aturan Allah, yakni aturan Islam, kita biarkan lewat begitu saja. Meunyoe peureulée beuseulamat iman, jaga Islam beubeutôi, jadikan Islam, jadikan aturan Islam sebagai asas untuk kita menerapkan kehidupan selama di dunia. Yang kedua, syarat meurumpok syafaat Nabi Muhammad, bék roh tanyoe ureuëng hana seumayang. Karena ureuëng hana seumayang limong watée, adak beurangkaban kebaikan yang tanyoe lakukan, tetap tidak akan ternilaikan apa pun singoh bak uroe kiamat. Untuk lebih jelas, Rasulullah menyampaikan dalam salah satu sabdanya, "Man tarakati salati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Siapa saja yang berani meninggalkan salat lima waktu, siapa pun kamu, jangan pernah berharap, jangan pernah menunggu syafaat dariku, kata Rasulullah. Aku lepas tanggung jawab. Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Aku lepas tanggung jawab terhadap umat yang tak melakukan salat lima waktu. Nyan beugét taingat. Bék uroe nyoe tanyoe tapeumulia raya buet uroe nyoe. Nyang lôn deungoe peurtama, 400 droe. Lôn deungoe kali keudua, rupanya kon 400 aneuëk yatim nyang tahadirkan lé geutanyoe bersama dengan rencana. Andai kata na nyang berhalangan, nyoe mungkin ka dalam tanggong jaweueb panitia. Lebih kurang 900-an yatim piatu nyang tanyoe hadirkan uroe nyoe u terminal. Kon ubit, kon ubit teungku ribée nyang payah tapeugah. Na fakir miskin, Na ureuëng gasien nyang uroe nyoe mendapatkan bahagian secara percuma nyang mungkin geutanyoe jok. Rayeuk buet tanyoe peubuet. Nabi ka lheueh geumeujanji, "Man kafalal yatim wa li ghairihi hakaza fil jannah." Kalau kalian mau membimbing para yatim, mendamaikan perasaan mereka, dan kalian tidak membiarkan para kaum fakir miskin hidup menderita, Rasulullah berjanji, "Aku bersama kalian bagaikan dua jemari yang akan berjalan dalam syurga." Berarti pasti ureuëng peutimang aneuk yatim, peutimang ureuëng gasien, ka pasti singoh tamong dalam syurga meusapat deungon Rasulullah. Tanyoe nyan harapan bak uroe nyoe. Adakah akan geutanyoe dapati ata nyan? Adakah lé geutanyoe akan mampu taraih lagée nyang meujanji lé Rasulullah? Maka perhatikan syarat dan aturannya. Aturan pertama, selamat iman. Aturan kedua, bék tinggai seumayang. Meunyoe hana dak barangkapeue keubaikan tapeubuet hana jalan syedara meutuwah. Nyang keulhée, syarat nyang keulhée nyang mungkin tanyoe anggap sepele. Peue nyang neupeugah lé Rasulullah? Jangan pernah kalian jadikan diri kalian semuanya dalam keadaan menzalimi orang yang lain. Arti jih geutanyoe saléng kuéh, geutanyoe hana tatem peubuet buet nyang buet nyang geuyue nyan, artinya sambung silaturahmi dan lain sebagainya. Nyoe berbahaya syedara meutuwah singoh uroe kiamat. Tanyoe hana jadeh meureumpok syafaat nyan. Maka udeb dalam dunia nyoe, salinglah menjaga perasaan, salinglah berbagi cerita dan kebajikan. Bék na di antara geutanyoe nyang saling menzalimi, lebih-lebih udeb dalam dunia tak lama, hanya sementara, tetapi tanggung jawab nyang peureulée geutanyoe persembahkan di hadapan Allah luar biasa. Maka nibak uroe nyoe, lôn atas nama pribadi mengucapkan ribuan terima kasih kepada segenap para hadirin kaum muslimin nyang ka berhadir nibak uroe nyoe. Marhaban ya ibadallah, bi wasiati Rasulillah. Selamat datang wahai para hamba Allah. Kita hadir pada hari ini dalam niat yang ada di dalam lubuk hati. Kenapa kita hadir ke sini? Li wasiati Rasulillah, karena ingin menerima wasiat-wasiat daripada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, meunyoe teukeudi tajak lillahi ta'ala nyang talakukan nyoe karena Allah, kita pulang dari sini, tawoe bak teumpat nyoe ndreuk, akan ada sesuatu cerita baru dalam kehidupan geutanyoe, óh watée trok u teumpat masing-masing. Yang kami hormati segenap para musbida kecamatan Kabupaten Pidie, Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, dan segenap para Bapak Kepala Dinas dan jajarannya. Yang kami hormati Bapak Kapolres beserta jajarannya, yang kami hormati Bapak Dandim beserta anggotanya, yang kami hormati Kepala Dinas Perhubungan dan Bapak Kasat Lantas yang langsung turun ke lapangan untuk memudahkan segala urusan demi kebajikan. Dan kita mesti meyakini, sekecil apapun kebaikan pada hari ini yang kita lakukan, nilainya memuliakan Rasulillah, mesti kita akan mendapatkan balasan di sisi Allah. Semoga apapun yang tanyoe lakukan, baik na perbuatan ataupun sekedar memberi dukungan, insya Allah tak akan sia-sia baik di dunia dan di akhirat. Yang kamoe muliakan Walid di Lampôh Sau, yang kamoe muliakan Walid Jamil, yang ulôn tuan muliakan Abi di Uno, dan mandum gurée-gurée ulôn tuan nyang laén. Lôn lakée meu'ah, andai kata teumpat lôn uroe nyoe ka lewat manyang, ini bukan permintaan, tetapi pemberian daripada panitia. Maka, andai kata meu'ah beurayeuk, lôn mengakui dengan sejujur-jujurnya, Saya hadir ke sini bukan karena saya sendiri. Meunyoe di Beureunuen nyoe Teungku, rab rata gampông, rab rata kecamatan, banyak guru saya yang telah mendidik saya sehingga saya bisa bersahabat dengan para hamba-hamba Allah sebagaimana nyang na bak uroe nyoe, nyoe karena bimbingan gurée. Salah sidroe nyang lôn rumpok kalon bunoe lam kawan ramé-ramé nyoe, meu'ah meunyoe teukeudi hana lôn rumpok meurumpok mandum. Bék neupeudurhaka lôn, wahai para guru-guru. Saya begini bukan karena saya, tapi ini jujur saya katakan, ngon berkat doa-doa ureuëng droe, dengan berkat bimbingan-bimbingan ureuëng droe, sehingga uroe nyoe lôn lagée nyoe. Andai kata meuseu hana lôn rumpok ureuëng droe dalam kawan ramé-ramé nyoe, nyoe meu'ah beurayeuk. Nyang lôn rumpok kalon bunoe watée awai-awai ban trok adalah salah sidroe gurée ulôn tuan di saat lôn mondok di Kuta Krueng. Beliau salah satu orang yang hadir dalam udeb lôn. Abi Muslim nyang bunoe deuh lôn kalon, lôn jak keunan, lôn beudôh, lôn pakat duek keudeh. Andai kata na gurée nyang laén dalam kawan nyoe nyang hana seumpat lôn meurumpok, kon sombong, kon kareuna nyoe, kon kareuna jih, teutapi meu'ah kareuna nyoe keuadaan ramé-ramé. Tiga treuk, lôn mengharapkan keumaafan, keuuzoran daripada para sahabat, para guru-guru, para teman-teman, dan segenap hadirin nyang ka berhadir di bak uroe nyang mulia nyoe. Nyang lôn tuan muliakan, nyang lôn tuan hormati Bapak Camat dan segenap Muspika Mutiara Timur dan Mutiara Barat, dan segenap para alim ulama, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan TPA nyang ka berhadir nibak uroe nyoe. Dan istimewa kepada segenap para pemuda, para panitia, para sesepuh nyang hana mungkin lôn sebutkan nama satu persatu. Nyoe meu'ah beurayeuk, andai kata lôn keuneuk sebut, hana béh syara meutuwah. Dan andai kata lôn keuneuk peugah, nyang lôn turi lôn kadang-kadang nan sikhan lôn tu'oh. Sikhan meuingat nan, takut-takut salah dalam penyebutan, hana mangat dalam pendengaran. Nyoe meu'ah beurayeuk, kareuna kon salah lôn nyoe, salah panitia hana geupeuduek keureutah. Ha, nyoe bék hana salah panitia sagai. Ha, jadi biasa jih meunyoe meunoe-meunoe nyoe na keureutah inoe. Ha, nyoe andai kata salah ataupun hana geukheun nan droe peugoe nan, hana meutuléh. Ha, tapi nyoe hana nyang peureulée kheun nan. Ha, di lôn kalon ureuëng tulus-tulus that, ikhlas-ikhlas that. Dan mandum tanyoe tapeubuet nyoe kareuna keubaikan. Nyang paleng istimewa kepada mandum para mak-mak, aneuk yatim, dan kepada segenap para yatim piatu yang telah berhadir nibak uroe nyoe. Kehadiran bagi ureuëng droeneuh, kehadiran gata uroe nyoe hai aneuk meutuwah, ini adalah rahmat yang luar biasa bagi kamoe. Lôn pribadi Teungku, adak ban beurangkaban, meunyoe Walid mungkin neuikuti kehidupan lôn dan meunan di gurée-gurée nyang laén. Bukan saya menjadi manusia yang tak tahu aturan ataupun bandel dengan kehidupan. Artinya geupeugah, bék neumeujaga brat-brat that, neuéh, neuistirahat. Kon saya sedang mengejar waktu. Karena saya tahu hidup ini tak lama. Lôn jak-jak nyoe, lôn akui saya ini manusia yang penuh dengan dosa. Maka lôn coba lôn benahi diri lôn. Nyoe iktiraf lôn, karena ramé ngon-ngon nyang prihatin. Watée geukalon keuadaan mungkin lagée-lagée nyoe. Ha, pat nyang meurumpok geupeugah, "Abiya, neuistirahat." Kon hana lôn istirahat, lôn cuman diam, takot hana mangat watée lôn bantah. Tetapi saya tidak mau pulang. Neumeudoa keu lôn cara meutuwah, beugeutueng lôn lé Rasulullah, beuneuteurimong lé Allah lôn sebagai hamba yang pernah hadir ke dunia. Bak ulée aneuk yatim na geukeubah seubab lé Allah keuampunan keupada para peundosa. Lôn jak tieb malam, uroe-uroe malam, khusos lam meurumpok ngon aneuk yatim sagai. Mungkin nyang sama-sama keudroe-droe teungoh beureunuen nyoe sering. Ha, sabe-sabe na lôn piôh, tameuduek-duek. Meunyoe tanyoe nyang ka rayeuk jeuet taduek watée laén. Tapi meunyoe ngon aneuk yatim mungken, meunyoe teukeudi hana lôn jak uroe nyoe ngon aneuk yatim dalam keucamatan nyoe ataupun perwakilan, lôn hana akan bertemu. Maka rugi bagi pribadi lôn. Allah menyediakan keampunan, han tatem jemput. Maka mandum geutanyoe nyang ka berhadir keunoe, geusuek ulée aneuk yatim itu adalah perintah daripada Rasulullah. Ureuëng nyang geusuek ulée aneuk yatim dengan kasih sayang, maka ureuëng nyan akan neupeuampon desya lé Allah sebanyak desya, sebanyak rambut yang ada di kepala para yatim. Maka cara meu'ah ngon aneuk yatim, geuyue geusuek bak ulée. Beuna keuhormatan lah. Hana hayeue ata nyoe uroe nyoe. Nyoe geutanyoe nyang duek-duek yue tenda nyoe, hana hayeue ho. Manusia tu macam tu geutanyoe, saho tan roh. Beutôi lôn peugah. Lôn sendiri, siapa pun kita pada hari ini, kita ini pendosa. Tetapi manusia, hamba yang benar-benar suci pada hari ini, itulah para yatim. Jih lheueh yatim, mantong manyak, gohlom balek, mereka tidak berdosa sama sekali. Siapa yang paling mulia pada hari ini? Itulah anak-anak yang barusan geutanyoe terima, yang rencana tapeumulia lé geutanyoe. Semoga dengan kemuliaan yang ada pada mereka, Allah Ta'ala akan memuliakan kita dunia dan akhirat. Kita bukan siapa-siapa pada hari ini. Hana le, hana hayeue geutanyoe. Tasanton meuteue, hana hebat that keusantonan geutanyoe. Dan geutanyoe mandum tajak keunoe tatem duek dalam uroe tarek. Karena siapa? Karena para yatim. Meunan di ilôn pribadi, teungeut meusidetik gohlom. Meuri teulat lôn jak, hai hana teungeut nyang paih, teungeut bak lôn duek bunoe, na geupeugoe lé ureuëng nyoe, hana ék lôn beudôh, kareuna woe bak acara lagée nyoe cit, i Buloh Blang Ara beuklam, ka suboh trok u Jeunieb, antara jadeh jak ngon han, teutapi bak lôn ingat janji dan utang pribadi lôn deungon masyarakat Beureunuen. Maka adak ban barangkaban watée neutelepon lé Walid dalam perjalanan watée nyan, buleuen nyang ka u likot, nyang bék neupeugah hana watée neuwoe that u Beureunuen, amanah ureuëng nyoe. Pajan Walid, meunyoe uroe kadang ék na watée, nyoe uroe neupeugah. Meunyoe malam Walid lôn lakée meu'ah, peue tanggai lôn tanyong. Neupeugah treuk. Peue acara? Santunan aneuk yatim. Insya Allah Walid adak sakét lôn langkah. Leubeh-leubeh di Beureunuen. Lôn udeb lôn nunggu inong. Meunyoe ngon ureuëng nyoe nyang tuha-tuha, nyang kon aneuk nyang muda-muda, sigoe Jumat sigoe jameun nyang inan duek bak meulasah u barat masjid. Deungon masa-masa konflik watée nyan. Teumasok salah sidroe nyang lôn kalon inoe nyoe mah. Bèk treuk teuntang piléh-piléh gaséh. Nabiya, pulan, pulin, hana. Watée nyan lôn gohlom geuhôi Abiya, Abiya barô wana Nabiya. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng nyang geujak u Jeunieb gata nyang na Abiya Hidayah, nyan meukeumeurumpok tan. Pakon? Nan bak Facebook. Nyang nan droe lôn, meunyoe inoe Beureunuen geuhôi lé ureuëng nyoe. Na nyang hôi Teungku Jeunieb, na nyang hôi Teungku Sôk, na nyang hôi gurée. Watée nyan até teungoh meuduek-duek. Dan na nyang hôi Teungku Nyak Sôk. Meunyoe i Walid lam po sawo cit, nyak geuhôi sampéng ngon ureuëng. Dah hana kuyue hôi droe kubiya-biya, meunyoe geuhôi Abiya nyang phon. Meuteumé Walid empat, Walid, Abi di unoe. Watée geuhôi Abiya meuri janggal, sangat tageukheun-kheun. Nyang beutôi lagée nan droe geuh jameun. Maka meunyoe inoe di Beureunuen nyoe teumasok nyang lôn kalon bunoe, hai na lam kawan. Nyang laén mungken na keugiatan pribadi-pribadi nyang ka lheueh geutugaskan, bunoe nyang jak meurumpok Pak Edi. Nyoe insya Allah meunyoe teukeudi na anggota-anggota malam Jumat jameun. Siat treuk tajép kupi siat, ka trép hana meurumpok. Ngon Pak Edi bunoe meurumpok, nyoe kon lôn peugah keu Pak Edi tu. Ya biya Pak Edi na geupeugah. Gobnyan nyang na meurumpok bunoe. Nyoe ka lôn pakai kacamata karena kaum masalah. Sehingga meunyoe hana kacamata, wa mite han deuh ta-eu ureuëng. Gara-gara tameujaga-meujaga sabe, mata-mata teuka masalah. Pak Edi bunoe neujak keunan. Na kui lumbeuh geupeugah. Jeuet. Nyang laén pat. Na sidroe-droe sapat that treuk tameurumpok. Nyan anggota beuet Jumaat baroe jih. Dan na Bang Dahri nyoe, Bang Mat, dan ngon-ngon nyang laén. Maka lôn hanya mengucapkan terima kasih kepada semua para donatur yang ingin tasampaikan bak uroe nyoe bacut. Karena nyoe kegiatan tanyoe ramé-ramé, leubeh-leubeh masalah santunan aneuk yatim, lôn berpesan kepada masyarakat Mutiara Timu ngon Barat, mandum para pengusaha nyang na inoe di Beureunuen. Nyoe Teungku, kegiatan nyoe memang meunyoe di Pidie nyoe luar biasa. Lôn kalon rab tiep malam, bahkan malam singoh, kon teumalam. Malam singoh na acara santunan di Keumangan, sekemukiman Keumangan. Meunyoe hana salah lôn deungoe daripada haba panitia, neupakat lôn jak-jak siat bak santunan nyan, na nyang lheueh santun beudôh jak woe, lagée haba bunoe tapeugah. Karena saya ini manusia yang banyak salah. Ha, Nabi ka lheueh neupeugah, inan lôn kalon nyang na meuhi muda. Teutapi syedara meutuwah nyoe lôn peugah bak ureuëng droe, neukeubah beulanja baju-baju saboh. Nyang keuinginan dalam jiwa lôn, tapi meunyoe ureuëng Beureunuen nyoe neuteubiet, dan mandum nyang na di Aceh pakat teubiet tanggong jaweueb. Khususnya takalon, meunyoe na i Beureunuen karena ka treb. Artinya banyak para perantau. Baroesa na 12 uroe leubeh, uroe malam acara di Pulau Jawa meureumpok ngon ureuëng Pidie tu. Na lôn peugah keu acara nyoe, dan mungkin bak acara nyoe na nyang kirém santunan karena hana bisa geuwoe ikut mendukung walaupun gobnyan ka u luwa Mutiara. Lôn peugah bak ureuëng nyan, na pakat bak ureuëng droe. Bék lagée nyoe, bék meunoe sabe-sabe tasantun, taék glah bék u donya karab kiamat. Iban maksud Abiya, taci santun aneuk yatim tiga, nyoe teungoh lôn jak bileueng padum droe, gohlom göt meuduek karena le that nyang gohlom tatamong. Tameudoa bubagaih habéh. Tasantun aneuk yatim piatu tiga se-provinsi Aceh. Ngak kron beu. Kadang intang nyan keumuliaan, kunci kadang inan beu treuk. Sabab nek tanyoe jameun geuamanah aneuk yatim nyoe. Geuikot amanah Rasulillah. Peue geupeugah lé Sultan Iskandar Muda baroe jih? Kalau seandainya di bumoe Aceh Darussalam, dengan kerajaannya yang begitu luas, andai kata neudapati fakir miskin yang kelaparan, andai kata neureumpok aneuk yatim nyang hana ma sab dapu dalam wilayah kerajaan lôn, neuteumé aneuk yatim deuk-deuk droe, neureumpok ureuëng gasien hana soe pakoe, neutulông bri thée bak lôn, kon untuk lôn jak intat breueh, teutapi kapan didapati anak yatim dalam keadaan tiada yang pun memperhatikan, para kaum fakir miskin yang hidup dalam kesusahan, meunyoe neureumpok dalam wilayah lôn kejadian lagée nyan, neubri thée bak lôn, kon untuk lôn jak jok santunan, kon lôn keuneuk jak bantu jih. Keupeue si raja droeneuh neupeugah beurita lagée nyan? Meunyoe jadeh meureumpok aneuk yatim deuk, meunyoe jadeh meureumpok ureuëng gasien hana teumpat duek, pajan-pajan na keujadian nyan, lôn kutreun dari raja, karena saya telah berkhianat terhadap amanah Rasulillah. Hana hawa lôn jeuet keu raja, leubeh baik saya menjadi rakyat jelata daripada yatim fakir miskin hidup dalam keadaan menderita. Nyan Sultan Iskandar Muda baroe jih ku. Geukopi haba daripada Umar bin Abdul Aziz yang menjadi khalifah di masa Saidina Umar. Saidina Umar peue geupeugah? Watée neulantik lé Saidina Umar Amru bin As menjadi gubernur di nanggroe Mesir, sebagai mandat nyang geujok lé Khalifah Umar, lé Umar bin Khattab, neujok surat mandat sebagai daulat dalam wilayah Mesir. Geujok surat sikrek, artinya bendera Rasulullah siot. Geujok surat mandat siot, geujok peudeueng sikrek. Lé Saidina Umar baroe jih. Lheueh seurah terima jabatan, geujok peudeueng sikrek, lé Saidina Umar geujok bak Amru bin As. Amru, nyoe pat penjaga droeneuh. Artinya, nyoe keuputusan nyoe bak jaroe droen. Gét khalifah ka lôn teurimong. Neukheun lé Saidina Umar, "Ci pareksa ilée, peue treuk nyang hana béreh. Ci buka peudeueng droen." Geucok peudeueng lé Amru bin As geutarek. Peudeueng nyang panyang, mata nyang tajam. Neutanyong lé Saidina Umar, "Adakah sudah sepadan? Na cocok nyan bak jaroe droeneuh? Na payah tagantoe nyang laén?" "Wahai khalifah, demi Allah, nyoe ka leubeh daripada sempurna meunyoe keu lôn." Gét neupeugah lé Saidina Umar. Dudoe neukheun, "Apa yang akan engkau lakukan dengan pedang yang barusan aku serah di tanganmu? Mulai hari ini gata gubernur nyang na di nanggroe Mesir. Apa yang akan engkau lakukan? Kekuasaan ada di tanganmu." Neutikui Amru bin As karena hana gét mengerti. Dudoe geutanyong, "Maaf, wahai khalifah, maksud daripada pertanyaan droen pakriban?" "Contoh," kheun Saidina Umar, "teukeudi meunyoe meureumpok pancuri di Mesir, apa yang akan engkau lakukan dengan orang yang telah mencuri harta orang lain di nanggroe Mesir?" Geujaweueb lé khalifah, "Demi Allah, ngon peudeueng nyang droeneuh jok, wahai khalifah, beuti idhin bak lôn, andai kata na pancuri di Mesir nyang jicok harta ureuëng Islam, ngon peudeueng nyoe akan lôn koh jaroe jih." Beutôi? Beutôi. Beutôi neukoh jaroe? Beutôi. Tegakkan aturan Allah di ateueh bumoe Allah. Nyan kheun Saidina Umar bak Amru bin As. Meunyoe kheun geutanyoe siap, insya Allah khalifah siap, meunyoe na pancuri lôn koh jaroe. Dudoe geupeugah lé Saidina Umar, "Wahai Amru, ngon peudeueng nyan meunyoe meureumpok pancuri gata takoh jaroe ka nyan?" Nyoe geupeugah lé Amru. Nyoe ata lôn biôh. Deungoe beugét geukheun lé Saidina Umar. Meunyoe lôn deungoe beurita trok keunoe u Madinah, trok su bak punyueng lôn, aneuëk yatim di Mesir deuk-deuk trok. Lôn deungoe trok bak punyueng lôn, na ureuëng gasien nyang udeb gobnyan meudeurita. Adakah engkau tahu resikonya, wahai Amru bin As? Hana, khalifah. Meunyoe trok beurita bak punyueng lôn, na aneuëk yatim deuk, na ureuëng gasien hana soe peureumeun, udeb gobnyan bak binéh jalan, hana soe tueng, ngon peudeueng nyan, hai Amru, akan kukoh takue kah. Ngon peudeueng bak jaroe kah, lôn nyang tukang koh takue kah. Ikah ka koh jaroe pancuri, lôn meunyoe kuteumé aneuëk yatim deuk di nanggroe Mesir, takue kah akan putôh ngon badan kah. Nyan peuraturan Saidina Umar baroe jih, Bu. Meunyoe pakriban Nabi ya, hana kudoh, sabab hana lé Saidina Umar. Uroe nyoe geutanyoe peungganti daripada khalifah-khalifah nyan. Na harta bak jaroe geutanyoe bacut sapo. Hana payah le-le teungku. Meunyoe tameutem-tem, lôn-lôn roh, sidroe ureuëng geumeuseudeukah 10.000 mantong. Bék tiep uroe, sibuleuen sigoe. Harus ada orang yang mengutip di semua jiwa. Ubena masyarakat Aceh nyang na di Aceh, nyang tinggai di bumoe Aceh, untuk taneuk peujak santunan seprovinsi Aceh. Dari Kutacane tajak cok aneuk yatim, dari Takengon tajak cok. Man pane meuto biya, bak Pak Edi na ladôm meunan kudeungoe beurita. Óh lheueh nyan, Pak, na moto mirah likot nyoe. Pihak JRG ka berulang kali neupeugah bak lôn. Abiya, meunyoe program nyan neupeujak, dang-dang mampu lôn jok laén. Ubena unit bus Hiace ataupun bus daripada grup JRG, baik nyang na di Aceh, di Medan, di Pulo Jawa, di Sumatera, lôn preh peurintah droeneuh Abiya. Neucok moto keu droeneuh sampai selesai acara. Aneuk yatim nyang na lam moto lôn, lôn tanggong jaweueb, lôn bi bu dari phon beurangkat sampai trok Banda Aceh, woe Banda Aceh, ék lam moto lôn, lôn nyang intat sampai trok u teumpat. Masalah biaya makan dalam perjalanan, saya yang bertanggung jawab. Lôn meujanji kon ngon droeneuh Abiya, tapi ngon Allah Taala, deungon Rasulullah. Nyan pihak JRG, kon lôn bangga-banggakan JRG. Awaknyan nyang ka peugöt pengakuan keu program pakat santun aneuk yatim se-Aceh. Neumeulumpoe awaknyan biya, tiada mimpi, tiada kehidupan. Memang lôn teungoh kumeulumpoe, Teungku, neumeudoa bèk jawai. Ngon kudrah Allah, ngon kuasa Allah, insya Allah Taala akan mudah. Dan nyang taneuk peugah, awak JRG nyan bukon jamé, ureueng gampông ureueng droe. Awak gampông, beureunong cit idéh. Barô saboh teubiet. Ramé that nyang gohlom teubiet. Lhèe reutôh bak jalan. Siuroe bèk takeurija. Tajak peumaén aneuk yatim hanjeuet. Aneuk yatim nyan ideungoe tok na payong otomotif na i Banda Aceh. Ingieng bak HP tok. Nyan aneuk yatim nyang na ikeue mata tanyoe. Lumpoe ineuk jak ngieng Banda Aceh nyan. Ayah hana lé. Mak ureueng gasien, maka kitalah yang akan membela mereka. 10 ribèe sapo tameuseudeukah deungon jumlah masyarakat Aceh leubeh kureueng 5 juta droe. 5 juta leubeh kureueng tan. Nyan takalon óh watèe uroe pemilu. Jumlah pemilih 5 juta jiwa. Inong agam 5 juta droe. 5 juta takali 10 ribèe, nan tuduk jeuet keu péng. 50 miliar, Teungku. Bagaih that kali ya gob ya, sabab péng gob. Jadi, nyoe watèe singkat that. Geubri watèe keu lôn lé Walid nyang teungoh 12. Meunyoe, usaha tiga, tiga, tiga meureumpok. Ha? Meunyoe tameutem-tem, 10 ribèe sapo kali jumlah ureueng di Aceh, hana mungken. Hana péng teuma 10 ribèe. Meunyoe bit na ureueng hana keukayaan sibuleuen 10 ribèe, nyan bèk lé neuduek lam gampông, buka jeunah éh lam pujra. Kon kupeuhina beuh. Peugadôh peunyakét kriet bacut sapo. 10 ribèe sapo tameuseudeukah, meunyoe mandum seupakat, jok bak teungku imum droe lam gampông. Watèe ka meusapat, 2 buleuen tameusapat syara meutuwah, meureumpok péng 100 miliar. 100 miliar ka hasé tahadirkan aneuk yatim u Banda Aceh. Keupeue teuma Nabiya? Meunoe. Tapeumulia umat Nabi Muhammad, leubeh-leubeh aneuk yatim, akan na keumuliaan geubri keu geutanyoe lé Allah. Artinya kita ingin menampakkan yang bahwa ini syiar, bukan hura-hura, kon gara-gara tameuria-ria. Andai kata na deuh ria bak ramé-ramé nyoe, bah ria keudeh bacut, asai aneuk yatim na ipajoh di leumo. Geubuet mantong preh ia keulai that, entak ngon singoh beungoh meutuwah nyan keu meusit. Droe ku han cocok. Na ureueng nyang meuseudeukah geupreh ikhlaih, pat iduek ikhlaih bak ureueng kriet. Hana barang nyan. Dan nyan nyang teungoh tapeulaku uroe nyoe deungon BMU, WBU nyang na inoe di Pidie. Nyoe uroe nyoe lôn seulaku Ketua Umum Barisan Muda Umat dan Wanita Peduli Umat mengkhabarkan kepada segenap masyarakat pedagang nyang na di Mutiara Timur, Mutiara Barat, pengukuhan ka lheueh neulakukan lé ayahanda di Jeunieb, di masjid keubanggaan geutanyoe, nyang neusaksikan lé para jamaah dan ureueng syik-ureueng syik lôn nyang ka beuhadir nibak malam nyan. Tolong perhatikan umat Nabi Muhammad yang hidup dalam kemiskinan, yang gohlom na rumoh sama sekali. Masalah yatim fakir miskin nyoe kon perkara mudah. Uroe nyoe jeuet tapét-pét mata ngon aneuk yatim. Na neungieng ayat Quran, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Siapkan jawaban, kata Allah. "Yas'alunaka 'anil yatima wal masakin." "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Nanti pada hari kiamat akan aku pertanyakan secara rinci tentang para yatim, fakir miskin yang na dalam dunia. Uroe nyoe jeuet hana takalon kan yatim nyan. Jih uroe nyoe yatim nunggu 40 thon keue. Bupati Pidie na iyup tenda jih beuh. Nya iyup tenda nyan. Bupati Pidie 40 thon ukeue, pat aneuk manyak iyup tenda nyan. Mereka hari ini yatim, tapi 40 tahun yang akan datang, Aceh ada di tangan mereka. Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Uroe nyoe masa geutanyoe, hana treb lé tanyoe tabeurangkat, tinggai awak nyoe nyang isi dunia nyoe. Maka meunyoe nyoe tatem meupeujak-peujak, akan lahir generasi-generasi yang terjaga. Meunyoe aneuk yatim han tatem jaga, lôn kalon ngon mata ulée uroe-uroe malam, termasuk yang sebahagian persen kecil nyang na bak lôn uroe nyoe di dayah Rohul Mudi Jeunieb, Sengaja lôn jak piléh aneuk yatim, aneuk fakir miskin. Nyang agam-agam lôn cok lôn puwoe u dayah. Dan 80% aneuk miet sajan lôn nyang yatim nyan, mereka anak-anak bermasalah. Ka ipajoh lé syedara meutuah. Ipajoh lé, kaphô ureueng maté, até na ureueng maté lewat nyoe ka payah tapeusan kaphô. Ho ka kaphô ureueng maté, ka itôb ipajoh keu awaknyan. Nyang meunan jak u dayah uroe-uroe malam hana iéh plueng-plueng keudroe. Nyoe ét-ét ngon taneuk. Teungoh lôn rehab. Na nyang ka puléh, na nyang ka rab puléh. Lôn amanah sabe bak ureueng nyang jak-jak u dayah. Kiban ka keuadaan awak nyoe, Abiya, ka rab puléh. Idroen kiban, ka rab pungo. Na meudoa kan, bèk puléh awaknyan pungo droe. Hék ngu. Tapi ada hék demi generasi. Lôn sayang lôn that keu nanggroe nyoe. Sayang teuh, hubbul watan minal iman. Tapi dunia ini tak akan bertahan, tak ada indahnya kalau banyak orang-orang yang salah di dalamnya. Aneuk yatim watèe hana soe peureumeun, jih akan menjadi penjahat. Nyoe keuh nyang neupeugah lé Allah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fazalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Pengkhianat dalam Islam adalah orang yang punya jabatan, orang yang punya kekayaan, orang yang dititipkan kekuatan oleh Allah, tapi dia tidak pernah mempedulikan yatim. Dia membiarkan fakir miskin hidup terlunta-lunta. Siapa pengkhianat dalam Islam? Pakon Islam hana bangkit? Karena banyak pengkhianat bergentayangan. Siapa pengkhianat dalam Islam? Orang yang tak sayang kepada anak yatim, orang yang membiarkan orang miskin hidup terlunta-lunta. Bahaya, Teungku. Bèk tapeugah tanyoe droe teuh le taibadat. Nyan reuloh awaknyan umat Nabi Muhammad. Karena dikeue mata tanyoe reuloh, maka kita akan bertanggung jawab di hadapan Allah. Soe peugah meunan? Allah nyang peugah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Persiapkan dirimu, akan Aku tanyakan pada kalian, bagaimana engkau menjaga para yatim selama berada dalam dunia. Padum droe aneuk yatim lam gampông kah? Soe-soe aneuk yatim, soe-soe ureueng gasien. Uroe nyoe kah hana soe tanyong, uroe kiamat teungoh geutanyong lé Allah. Kita semua orang beriman, kita orang Islam, kita umat Nabi Muhammad, kita yakin kiamat itu pasti akan datang. Maka sekali lagi, terima kasih kepada mandum ureueng chik, ureueng chik ulôn tuan, para abang-abang, teungku-teungku, para panitia, para donatur yang telah memberikan, menyisihkan sedikit harta. Mantong na tugaih teungku ikeue nyoe. Hawa lôn nyoe bak terminal nyoe. Tapi lôn yakin, meunyoe ureueng droeneuh beudôh, cukup cék masalah. Hawa lôn nyoe bak terminal nyoe cit. Meunyoe tatem, tameutem-tem, tamusyawarah balek. Menyambut bulan suci Ramadan, akan kita bagikan sembako serta daging menggang kepada anak yatim lagèe takhôi uroe nyoe. Hana le peureulèe leumo. Bèk ôk sapo tameujôk-jôk, jakeuet jeuet tabi. Lagèe tameujôk-jôk rokot. Inoe tasie, inoe tatumpôk. Meunyoe bèk sibôk that aneuk yatim ubit-ubit, tahôi keutua peumuda mandum lam gampông. Tajôk sie nyan, beutrôk u rumoh aneuk yatim. Kali nyoe, beuawai sie keu aneuk yatim dibandingkan ngon tapuwoe u rumoh droe. Lôn yakin, pemuda, pedagang, peniaga nyang na di Mutiara, kita ini bukan pecundang. Inoe mandum tabagi. Tamediakan ngat geubeudôh ureueng laén. Meunyoe aneuk yatim selesai, masalah aneuk yatim selesai, masalah ureueng gasien selesai, selesai masalah dalam donya nyoe. Meunyoe brat that bulu keu donya, anco udeb donya dan akhirat. Nabi ka lheueh neupeugah lagèe nyan, "Ma nuzilal bala illa bizambin, wala rufi'al bala illa bitaubatin." Covid nyang berkepanjangan, nyoe bala. Taun hana gadôh-gadôh. Taun ka gadôh kadang, tanyoe mantong ye, nyan bala. Hana aman ngon nan tukon hana aman. Geupeugah lé Saidina Ali, hana bala. Ma nuzilal bala illa bizanbin. Bala itu tak ada kalau dosa kalian tak ada. Oh, kana bala, berarti le dosa. Kiban cara bala nyoe ngat gadôh. Wala rufi'al bala illa bitaubatin. Ini bala tidak akan pernah tercabut kecuali kita pendosa mau bertobat di hadapan Allah. Di antara dosa yang tanyoe lakukan, tabiarkan aneuk yatim udeb meunan-meunan. Bèk na lé teungku aneuk yatim nyang hana pendidikan agama. Bèk na lé aneuk yatim nyang hana pendidikan sikula. Meunyoe tatem meuripée-ripée lagèe bunoe tapeugah, tiep buleuen tameuseudeukah 10 ribèe sapo. Sibuleuen meureumpok péng 50 miliar. Meunyoe sithon cara meutuwah, neucikali padum triliun meureumpok péng. Mandum daerah na dayah, na sikula khusus yatim piatu fakir miskin. Biaya awaknyan pat tacok, sibuleuen 10 ribée tameuseudeukah. Inilah kekuatan agama, inilah kekuatan dakwah yang pernah disampaikan oleh Rasulullah yang diistilahkan dengan dakwah sosial, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Tolong berbagi. Tolong berbagi apa yang kalian miliki, kata Allah. Nyan demi keselamatan geutanyoe. Meunyoe sibuleuen 50 miliar, tabloe aju tanoh. Buleuen keudua tapeusapat lom, tapeudong masjid. Hana peureulée teungku lé kata nyoe kata jéh. Hana peureulée proposal nyoe proposal jéh. Jangan selalu kita menyalahkan kafir. Kafir memang ka lagée nyan akai. Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah. Nyang nan kafir dijok bantuan, kon jak bantu Islam. Kepingin mereka yusadduna an sabilillah. Dia kedok memberi bantuan, tapi hakikatnya dia ingin menghancurkan Islam. Nyang lôn keuneuk peugah, kon kafé mantong na péng, kon kafé mantong geupeukaya lé Allah. Ureuëng Islam leubeh kaya daripada kafé. Tapi awaknyan untuk menghancurkan Islam, mereka mau berbagi, mereka mau menyumbang, asai Islam beugadeuh. Nyoe lam kawan geutanyoe reutôh juta, miliaran keukayaan bak geutanyoe uroe nyoe. Paleng kureueng teungku tameujok-jok bacut-bacut sapo. Nyoe uroe nyoe ramé-ramé, eunteuk malam ramé teulok. Ci meujok-jok, peugah di hadapan Allah, "Ya Allah, na péng ngon pat bak lôn 1 juta, nyoe untuk lôn peutheun agama Droe." Ureuëng laén jok 1 juta, ureuëng laén jok 500, na 10 ribée, 10 ribée jok. Karena nyan keukuatan geutanyoe. Ya Allah, nyoe pat harta lôn nyang neutitip. Ini adalah modal untuk lôn peutheun agama. Ho tamé péng nyan, aneuëk yatim tapeubeuet, aneuëk yatim tapeusikula, rumoh ibadah tasempurnakan, ureuëng gasien nyang na lam gampông tabri bantuan. Insya Allah, Nabi ka lheueh geumeujanji, orang-orang yang membantu orang lain akan selalu ada dalam bantuan Allah. Orang yang tak sayang kepada orang lain, maka orang itu tak akan disayangi Allah. Semoga syedara meutuwah dalam watée singkat nyoe, nyan berita nyang na bak lôn. Reuncana bunoe na saboh, tasanton aneuëk yatim, pajan pakat taduek lom. Óh lheueh nyan na rumoh BMU, neutulông meuripée-ripée siat. Óh lheueh nyan na aneuëk yatim lam kawan geutanyoe nyoe, nyang tamupakat untuk masa nyang dekat, meunyoe pakat, ma meunyoe teukeudi Abiya kamoe sie leumo inoe bak terminal nyoe. Neutem jak untuk ngaramé acara. Pajan neusie neutelepon. Sakét teungoh meuimpui, kupeuplueng impui keunoe Bruno. Insya Allah, dua boh impui nyang bék maté ku. Meunyoe ka maté nyan bék na intan manyét keunoe hana jadi meungang. Lôn jak insya Allah meunyoe pakat. Bileueng aneuëk yatim lagée bileueng uroe nyoe. Malam meungang pertama, tasie leumo inoe tatumpok, tajok sie, tajok péng keu alat. Bak keuluwarga nyang hana sie jak jih, tajok seutrop beuong, tajok breueh ala kadar, ngat na ngon dibuka puasa ngon harta nyang geutanyoe bi. Nyan teungku masalah syiek that, meunyoe bak awak Bruno meunyoe kira that. 3 kilo keureupuk mulieng sapo selesai. Insya Allah, hanya oh noe nyang jeuet lôn sampaikan, sebenarnya jai that cerita mantong nyang payah tapeugah. Tetapi karena watée keupepet, lôn lakée meu'ah beurayeuk that. Terima kasih kepada Bapak Kapolres yang telah mendampingi dari awal acara hingga nyoe ka cot uroe, dan kepada segenap pihak keamanan yang telah meureuôh reuah, neudong dalam uroe tarek bak neupeuaman cerita nyoe, dan kepada Dinas Perhubungan nyang ka neukeurija mungkin ka dari beuklam bak neupeutertib. Tanpa kehadiran ureuëng droeneuh, mungkin acara nyoe akan hana seindah lagée nyang geutanyoe kalon. Dan meunan cit kepada gurée-gurée banmandum, para hadirin kaum muslimin, para teman-teman rekan sahabat yang ada di kota Mutiara, baik Mutiara Barat, Mutiara Timur, dan kepada mandum para sahabat lôn nyang pernah tameuduek-duek beureukat. Meu'ah, adoe meutuwah, syedara meutuwah, aduen meutuwah. Sigoe teuk lôn lakée meu'ah jaroe 10 di ateueh ulée. Bék lé neupeuteubiet narit teungku weueh ku. Abiya nyan hana jeuet tapeugah haba lé, gobnyan ka manyang that lawét nyoe. Abiya hana tateupat seutôt lé, hana geuturi lé geutanyoe ureuëng Bruno. Meunyoe sigoe teuk kudeungoe tutoe nyoe bak awak Bruno, hana kujak lé droe ku rot jalan nyoe, kujak rot jalan Kuman Tanjong dah. Ha, berarti keudeh u Sigli kuteubiet. Até neumeututoe neujaga peurasaan gob ju. Bèk neumeututoe bak ujong jarông. Sakét lam jantong Teungku teudeungoe nyan. Kon han lôn piôh. Meu'ah beurayeuk, sigoe treuk lôn lakèe meu'ah. Sabab nyan ka terulang kali, na nyang WA. Hanjeuet tapeugah haba lé keu jeuet gawat syiek. Sabab barokon até beuet-beuet inan, pancong kupi, pancong rukok. Murit ngon gurèe santun, nyan nyang kita-kita bitong ngon bajèe beuet. Nyan ban murit teuh. Teuma hana masalah untuk kebersamaan ramé-ramé. Nyoe ata nyoe bermula karena na cerita awai beureuji. Terima kasih di atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Untuk berkati acara, untuk berkat acara nibak uroe nyoe, tabaca Fatihah sigoe treuk. Ha, tabaca Fatihah sigoe treuk, berarti nyan keu beureukat acara tanyoe, tahadiah pahala kepada mandum gurèe-gurèe tanyoe, ureueng chik geutanyoe, para pejuang-pejuang Islam di mana pun berada, muslimin dan muslimat, dan kepada geutanyoe banmandum, semoga bèk na halangan dan rintangan sampai dengan selesai acara antar malam, beuneubri kemudahan di Allah. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain wa kaffatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa salihin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waghfir lana wa li walidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat bi barakati surati Al-Fatihah. Ya Rabbal alamin, syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Nah, kepada Bapak Kapolres, kami mintakan untuk menyediakan waktu sejenak naik ke panggung. Nah, karena ada cenderamata, semoga barakah dunia wal akhirah. Kita telah bersaudara, semoga persaudaraan ini akan terjaga baik di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ini titipan dari Abang, semoga di acara-acara penting sebagai kita telah bersaudara dengan masyarakat Bernut semuanya, nanti malam dan kapan saja ada acara, walaupun Abiya tidak hadir, Abang tolong dampingi, semoga kita